Napuasangngi lise sempajang. Natinrolai baca, nasaba sikkiri naleppa lila, napattongenni ati, iyanaro arengngeranna atae lao ri Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Ya nuri zati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Mengawali ceramah hikmah peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masjid kita yang cantik ini, Raudatul Hasanah. Yang saya hormati Bapak Camat Maniang Pajo bersama Ibu Ketua Penggerak PKK Kecamatan Maniang Pajo, Ibu Lurah Maniang Anak Benua, saya hormati sesepuh kita, dua camat, tiga camat yang hadir pada kesempatan ini, yang pernah bertugas pada saatnya. Semuanya kita hormati. Pendiri Masjid Raudatul Hasanah sekeluarga, semuanya saya hormati. Para pengurus bersama seluruh jajarannya, semuanya saya hormati. Ibu Majelis Taklim Raudatul Hasanah, kita muliakan semua, karena kita wajib memuliakan ibu-ibu itu. Kalau ibu-ibu tidak dimuliakan, maka langit runtuh, tanah pun longsor. Terima kasih kemuliaan ibu-ibu semua. Baik, tentunya tidak bisa saya sebut satu persatu. Izinkan saya untuk menjalankan amanah pengurus masjid dan jamaah Masjid Raudatul Hasanah. Pekkogi engka nabbere Puang Allah Ta'ala matti. Bapak Ibu sekalian, acara kita ini adalah acara yang paling mulia. Makkeda itu panrita rioloe, sibongenna nabukka Puang Allah Ta'ala langi'e sitongko'na tana nariaseng tana lino, de' nengka nakajajai yolona dan tidak akan berulang sesudahnya. Apa itu? Suatu peristiwa yang tidak bisa direka dan tidak bisa dijangkau oleh akal manusia biasa, tetapi musti teppa pajolo iwangi. Jadi ibu-ibu, ipatedding jolo pemikirangnge makkukue, teppa ifake. Nasaba iyaro melo ibicara gau safe adat. De' natama akkaleng. De' natama, de' nullei. Karena memang Puang Allah Ta'ala makkeda, "Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Loi mappitangngi tanra kuasangenna Puang Allah Ta'ala, loi mappitangngi tanra kebesaranna Puang Allah Ta'ala yang akan terjadi, de' na mungkin natama akkalenna rupa tauwe. Dan pasti terjadi karena Allah yang menghendaki. Bapak Ibu sekalian, iyanaro saba'na ro wettunna pole Nabitta mammeraje, natappa macceritai di Mekkah. Kada Abu Jahel, "We anoreku, iyako loko mabbelle, iyatona nala akkaleng." Atinna laleng ro, de'mi fa nafodangngi. Jaji sisenna pada sisengngi masyarakat e makkedae, "Iyeko mateppe'e ki Nabi Muhammad e, padecengi farengngerammu, apa jangenni nabimmu, jangenni." Natellai asatirul awwalin. To jangen naseng e, pole gere, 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 pole gere, itu ro. Kade, pole tega makkeda, pole gere Madinah, nampa matteru Baitul Lahm, nampa nalaloi tofa nonroie sipabbicara Puang Allah Ta'ala siba Nabi Musa, Bukit Turi Sinin, nampa matteru gare lo Palestina, nampa menre gare liase, naliweng langit pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh, naliweng tofa menre ko Sidratul Muntaha, naliweng tofa ki Alal Mustawa, na iya matoro gare wenni najokkai matoro nalisu, padangi Nabi Muda mu kulo ko mabbelle nore, apa nore ko mototu? Iya kulo ko mabbelle iya tona nalakkaleng. Apa gila no je tu sebenarnya? Apa digalo macceri ko? Coba bayangkan. Jaji de nulle perengngi napada siseng Abu Bakareng. Kada Abu Bakareng, jangangi nabimu. Makkedai, magai, makkedai, pole gare sita fuanna, iro fuanna na de nengka nahita. Yapo idi puatta, lebbi 600 nengka manenni ki kalilinna Baitullah we. Iyaro to sogi e mebbuni patung, pole ki ulawengnge, iyaro sitengnga sogi e mebbuni salakang patung, itosi kasi iyaro to mapeddi-peddi e, malani karoma na, nalamai, pappada ko maki bonde-onde, nampa nebbu toi fuang, iya ko mangingi nebbu fuanna na malufu, nanre sisengngi. Agaro. Jaji, be, sisekka-sekkanna tauwe. Ko ku Indonesia de pa gaga manre Puang Allah Ta'alana. Di. Jadi memang perlu pembahasan iya nasaba, anu de je natama. Kalau memang namo jadi de natama. Kalau tak ya, kalau tak dipake. Justru itulah makkukue tepat tak dipake. Untuk menguatkan angkaro temana, ya, untuk menguatkan keimanan. Jadi ini pasti terjadi. Kenapa dasarnya adalah Al-Quran dan dasarnya adalah hadis, cinampa pini bicara. Jadi masalah iye perlu, jadi Nabi Muhammad makkeda maneng rata-rata itu paccaramae makkeda, pole terima sempajangnge. De sena sale ro cocok muto, neke Nabitta pole terima hadiah langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, tania bawang sempajang. Iya, tania bawang sempajang. Jadi iya persoalan iye, napodang makkeda Abu Jahel, Abu Bakareng, pole gare nabimmu, ero tu setengah gila. Pole gare, mallaleng, yuna wenni, mappamula ku tana Mekkah, lettu ki Palestina, 1500 kilo. Na yakko makkinjara tauwe anjara lessi napake na makanja'e, 30 papepe. Na lena ona meto gare wenni na jokka lisi yolo na subue. Tamamuga kelengero. Makkeda Abu Bakar, "Niga paui?" Makkeda Nabi Muhammad, "Yakko Muhammad paui, yase'na pa yero tepperi, apalagi ko iyami tu." Jadi, tau kaminang pertamana mateppe' ki sellengnge Abu Bakar. Makkeda to panrita di lalenna kitta itu biasa dibahas. Namoi paddeppungeng maneng sininna teppe'na tolinoe, seddimi teppe'na Abu Bakar, matane mofi teppe'na Abu Bakar naidi iya maneng ki lalenna tana lino narekko melo yukkuru. Jadi makkeda Abu Bakar, "Iyakko Nabi Muhammad makkeda Abu Jahile." Iyakko Muhammad makkeda, "Iyase'na pa itu tepperi, apalagi ko iyami tu." Apa de tai-tai, wettunna ibissai atinna Nabi Muhammad. Iyaro wettue ada tiga malaikat, termasuk Mikail, Israfil. Batena Jibrilu memakai alat yang paling canggih, De'pa gaga ko linoe, wettunna nafue arona Nabitta, lettu yawana possina nafessui atinna, nabissaiwi, mo cedde, mo cedde belle koro detto gaga ki atinna Nabi Muhammad. Mo ciddi sifolo sereati detto gaga. Namo silappa ada belle detto gaga koro ki atinna Nabi Muhammad. Jaji teppe'na memang patauwe wedding bacarai narekko tennia teppe' de' nullei. Nah. Apa itu Nabi Muhammad sibungenna mancaji nabi, lettu iya esso de'pa nengka kalinga bellena. De'topa nengka nairita na passala-sala tauwe. Jadi itu Nabi Muhammad memang. Wettunna ibukka atinna, nailojang we samsang, we ketellu, di lebo'na ketuang ulawengnge, ka biasa mengkalinga tau, biasa. Nafaressa Jibril, de' sisa gaga rotak-rotakna. Makkeda fakkutanae, magi nabissa atinna Nabi Muhammad, apa mapaccing muatu marotak gi? Makkeda de' namarotak, neke melo ifaccingi. Faccing melo sifaccingi. Magai, iyaro matu nafake menre matu mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala, sehingga sininna weddingnge naola jaji manemmua naola nasaba akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ya, tamani akkaletta. Jaji, makkedai Abu Jahil, "Eh Muhammad, apa iyaro wettunna lesu Nabitta, kawani matu nalesu?" Pakkutanana bicara, "Magi memengngi Puang Allah Ta'ala na wenni napajokka mata nesso supaya naita manengngi tauwe de' naragu-ragu." Iya. Lo mappitangngi akuasangenna Puang Allah Ta'ala, apa iya ko esso mita mua, jaji nafalalo wenniwi, tapi tafahangi. Iyaro Nabi Muhammad tennia memeng je tu alena mallalangi, fallalami kan? Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan." Iyaro lailan, semalam. De' nakkeda siddi wenni, makkedami siwenni. Lailan. Jadi, iya matoro wenni najokka, iya matoro nalisu, tengnga benni najokka, yolona subuh nalesu. Apa artinya itu? Pertemuan Nabi Muhammad sibawa puanna, sibawa puatta to idi, akko mettoni ro monro narekko lesso tengnga bennini sebelum masuk waktu subuh, itulah waktu paling tepat nonroi sininna atae maccoerengngi Nabi Muhammad narekko melo isipaddua sibawa puanna. Sempajang tahajud. Sempajang toba bisa dilakukan di situ. Sempajang hajat. Mattutu'i sempajang witiri. Jadi, iya nalorengngi Puang Allah Ta'ala kada, sininna atakku meloe, engka kebutuhanna sangat mendesak. Engka kebutuhanna untuk pekkui carana na diwerengngi di lebo'na tana lino, iya salamakeng lino nennia akhirat, seddimi laleng najello Puang Allah Ta'ala, taggangkaullengngi ni moto ko tengnga benni ri wettu matinrona maneng atanna Puang Allah Ta'ala. Sipadduanni tu Puang Allah Ta'ala. Iya, itulah sebabnya satu hikmah Nabi Muhammad diperjalankan di tengah malam, maka siapapun hamba akan langsung berbicara langsung dengan Tuhannya, hendaklah dia bangun di waktu itu. Oleh setengah benni ni, sekalipun makkeda afdalnya setengah 3, jam 2 lewat atau jam 3. Kalau saya, Pak, Bu, pukul 00, itu yang paling hebat sekali. Sebelum massikkiri, mattasbi, manu'e makkuk. Moni kan manu'e ta? Masa loki nabitta manu'e? Idi tauki ero olokolo. Ya kan? Ya, kemudian mengafi manu'e tetep aja itu. Bagusnya belum ada apa-apa. Pukul 00 kita bangun, mandi, berwudu, salat tahajud, baca Quran. Insya Allah, itulah yang sangat luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Makkeda Ahmad, makkumatoro je Pak Ustaz, magi fale de' nalemmanaka Puang Allah Ta'ala ero ellawe, kede de', engka kattana Puang Allah Ta'ala tu natunda-tundai, de'pa narekki, pale ko de'pa kulino ko fi akhirat. De' nawedding de', nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala, de' nengka nappasisala janci, de'to gaga de' nulle. Nulle manemmua. Nulle nakkitorengngi makkeda, yakkamma nawalengngi maega, nanallufaika, iya jabana jolo. Atau amma nawalengngi maega, walengngi matanrewe, natakabboro, nasenni alena maneng nappa polei, nallufaika. Kede Puang Ta'ala taroni tundangnge jolo bara'na. Iya to? Bapak Ibu sekalian, allesu kappemang ki bicara ye masalahna perjalanan Nabitta. Jaji, memang ye kuakkala de' nalai. Falesu memang 1500 pallawangenna tu Mekah sibawa Palestina, nonroi Masjid Al-Aqsa. 1500 kilo, kurang lebih. Jadi perjalanan anjara malessina iyahe, unta malessina, 30 papepe. Wena iya matoro wenni najokka, iya matoro wenni nalesu. Tapi itu menurut akkalang tidak mungkin, tapi iman harus menerima itu. Ya, ko canya tapa de' nulle terima, yakini. Nah, saya kira ini penting. Bapak Ibu sekalian, iyaro Nabitta, wettunna ipajokka, ipajokka, dibissa jolo atinna. Ye perlu to ya, Pak, Bu. Magi nabissa atinna, namapaccing mua, de'na marota. Mancaji hikmah kimma'na Nabi Muhammad. Nigi-nigi siddi ata melo lettu ri Puang Allah Ta'ala, lebbi rioloi matu nasaba subhana, Maha Suci Allah, yepa nawedding kone HP-ta sibawa HP-na Puang Allah Ta'ala, narekko mapaccippi dalam artian musti majjenneki jolo. Nasaba de'na namungkin ibadaki, de'na namungkin ipessu atitta, tetapi cukup jenne ipake, nappa suju sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipakkada ada sibawa Puangnge ri wettu pada matinrona atae engkai matinro. Jadi, idi mani sipaddua sibawa Puatta. Iyanaro aggurunna lekki Nabi Muhammad. Musti majjennekki. Inilah kemarin ada ibu yang ikut manasik di Sengkang, di kantor Kemenag, kantor haji, ada yang ikut di sini. Karena saya lihat banyak sekali menyampaikan lolos. Ya kan, tahun ini 1.900 ya, banyak sekali. Itu dulu saya kasih manasik. Ada ibu yang ada. Mana itu ibu yang, wah, siruntuka akki mala paspor, tappa nakabbika kada, "Ustaz, de tisseka kada." Bah, biasa ki wita naseng, "Iya, itu tipanreki." Kan alena tiwi nanre ko subuh. Kada ka makkada memang ka, we, taddampengeng kan dia, Pak. Ini tu tasali di kesi, umuru-umuru bangsata. Biasa rita tau na dena. Ti makkeda ka narepi, napau mani naseng Masjid Raudatul Hasanah, atikku laleng, wattu ketua itu semua. Iya, napodanga, terima kasih, Bu, di. Ko ramalangi naseng, iya, jitu tipanreki, kada ka na deceng. Makkeda ka nigi-nigi tipanreka, musti wella doangi menre Mekkah. Amin. To? Buttina, apa tami nomorona? Insya Allah sibawaki matu, mudah-mudahan sikaloterki. Di, insya Allah. Akkedaki amin. Berarti loto katu joka. Kong ketotoku. Apa pura tona mendaftar geni, geni. Namo iyaro ibantu to majje. Ya, punnana mi masigi ye, bantu ka. De, tadampa-dampa kina, rampe-rampe tomi ha. Kada ka de na genne diku, la na tambaing ka diku ega. Janu poi, mega ladde. De ulle tilo Sengkang. Jazakumullahu khairan katsira, barakallahu fikum. Ya, oke. Baik, lanjut. Jadi, iyaro Nabi Muhammad memang luar biasa ya, luar biasa. Wettunna ro, iyaro, tappa engkani, wettunna lesu aja nangkani lesu, poleni lesu, poleni tarima sempajangnge. Tudang-tudangi koro ki sesena Baitullah wettunna koro toro monro yala, ka koro monro yala ki Hijrul Ismail, yawana jompi lawangnge to? Batu massale ko egani. Jadi ibu-ibu yang mau ke tanah suci nanti, ya ko matawaf pertama ki, aja lalo tagessero, nasaba itu bahagian dari masjid. Bahagian daripada Baitullah. Iya mani, sebenarnya Baitullah biasa ko tu cuma, ada perkembangan wettunna Pangulutta Umareng, nasaba, lo ipadecengi, terpaksa ikurangi. Jadi, sebenarnya Baitullah dulu itu dikurangi mani wettunna Pangulutta Umareng. Tapi makkukue, oleh karenanya itu, ya ko matawaf pertama ki, wajib ki, aja lalo tagessero, Pak. Baitullah tu, batal itu anta, batal ya kata sana tawafatta. Mau matawaf umrah pertama ki, ko wajib, ko sunat, de magaga. Ama sitappang kalau jancana saya, purani ugessa. Ugessa ni labe ni di, 54 juta kamase. Lengi pake mabbarasanji. Iya to? Jana makkeda, lengi matu yang ngelliangi cere, lengi yang ngelliangi sindu, ibagi-bagingi bali bola. Iya kan? Jadi, mesti jaga itu. Ini ko selesai ini, naloni tama massempajang ko dena magaga, tapi ko de jangan sama sekali. Baitullah tidak bisa disentuh. Di, apa engka tu biasa mendo, be, mammaling-maling, nitana macawe nasa, kenna ni, purani ubau ustaz, kada ka, aduh, mubau, nasang Baitullah ka. Wasa pura ko, weh, bekka siaga ko ipammanasi ko Sengkang. La, laittoi bale mujama je wettu tamammanasi. Naseng inaro Pak Ustaz Safayati jokka maje mapinri toja wettu kulo jokka. Balala mepo jokka manasi. Jokka ni tu jancang kong keundangan jan mau jokka bapakna ya Pak jokka Pak barak ni senat tema kedai lona tu jokka macawe na. La besi. Nah, jadi itu basa-basi ya. Jadi ya matu dan digesa ya, dan digesa lain. Tolesuna femeng. Wettunna Nabitta koro tudang takkajenne, tappangkani amorena Abu Jahel, kade, maga si je, aga si saraikung kesiga kejajiang, itu kesiga kejajiang. Ya. Nacaritani ro nangnge ro na carita maddiolo, nacaritangni kada makkue, makkue. Magi naseng, na iyana je eloka caritangi tauwe, na de wisseng kada fekku carane faddeppungeng tauwe. Makkeda Abu Jahal, "Lo moko bicara, loko caritangi tauwe, loko." Kada assaleng mega tau, akkeda cocok ni, iyapa paddeppungeng maneng siseng maggora naddeppungeng maneng tauwe kue. Ku loko paui, jadi panitia Isra Mi'raj pertama ko lino ki olona Baitullahewe, alena pangutta Abu Jahele. Jaji sabbaraki di ketua panitia, partnerta tu Abu Jahele. Tapi nama ji ketua panitia, tetapi Abu Jahele lain, kita lain. Adena tu kalau mancaji ketua ngapa kuro? Gitu. Jadi iyaro pertamana tu Abu Jahele. Abu Jahele panitia pertama peringatan Isra Mi'raj. Nafudanni makkeda Muhammad ku loko, wabbireng maneng ko tau, mufadanni, fadanni, fauni. Ah, itulah sebabnya nafauni Nabitta kenapa kue tellung rupa golongan. Engka tona mateppe, engka tona setengah mateppe, engka to de siseng mateppe. Iyaro mateppe e makkeda alhamdulillah. Iyaro de na mateppe naseng, gare seri monri gare, engka si gare yaseng esso paccalla gare. Maguru. Jaji ko engka to ti makkeda gare ko akhirat na bicara da muassahada ko kamase. Pak masolang selleng itu ti makkeda no gare, gare. Iya to? Ah, inilah keimanan perlu dijaga. Bapak Ibu sekalian, lanjut. Iya. Wettunna mallaleng Nabitta, tegi monri faleppang. Maka Jibril, "Leppakko jolo Muhammad ko ki Madinah." Magi ni faleppang Nabitta, seddi hikmah besar, makkedai Jibrilu, "Akkuko monro matu e baradde e kampongnge mabbarakka. Jaji leppang memenno musempajangi. Jaji ko tolo lecce bola, nampai fure fetti tanaewe, teppa sempajang sunnat hajja memenni koro." To? Jadi ko engka tana yalli loki patettongi bola, sempajang sunnaki jolo koro. Nampi baca paddongengnge, katuki nakurangi kan? "Rabbi anzilni munzilan mubaraka wa anta khairul munzilin." Iya lameni Puang Taala pabbarakaka yonrongi Puangnge. Iya ko mufojiwi, pabbarakaka yonrongi. Purani fattu lina, lo mani bangun. Purani pada Puang Taala selain. Salah satu contoh, makkedai ko loki patettong onrong bola, sibawa-bawa tajoki ko rumah sempajang sunna. Tapi jagai, jagai, jaga mega mita, kira mesti kada, aga sijek musempajang ikutu, nalekkalek mitui. Ya toh, yang orang yang tidak mengerti itu. Kemudian Nabi Muhammad singgah lagi salat, di mana itu? Baitul Laham. Nonrere jaji Nabi Isa. Yang ketiga, ifaleppang ri Puang Allah Taala, ifaleppang ki Jibrilu massempajang di Turi Sinin nonroi mabbicara Nabi Musa sibawa Puang Allah Taala. Sebelumnya itu, makkutanani, makkeda, "Fekku carana Nabi Muhammad naruda lettu koro?" Makkeda, "Oh, iyaro wettunna lo jokka, makkeda Jibrilu, Pak, makkeda Puang Allah Taala, 'Eh, Jibrilu, nonoko mualekka atakku. Wisseng ladde, talliwe'ni sarana atinna, loka patarimai fabburana sussaewe, faggoncinna sininna anu tattutu'e, loka ko mualenga cinampe, meloka patarimai goncinna.'" Makkeda Puang, "Fekkoi carana yalekki naloi penre lo yase, naiya iya weddikka luttu Nabi Muhammad to biasami de wedding luttu." Makkeda, "Jokkono suruga, musappai bora koro. Jokkono suruga, musapparangi bora." Jaji iyaro Jibrilu jokkani suruga. Allah, sisenna lettu suruga, Muhammad massebbu tu bora, tega riala. Makkeda, "We Puang, tegana bora, yala na massebbu?" Makkeda Puang Allah Taala, "Sappani bora, kongka bora ko tu matu teppa siruntu'mu cuku cemappitangngi rupanna, iyanatu muala." Lesuni paimeng tama di suruga, nruntu'ni massebbu bora, tappa lettu'na koro, tappa engkana seddi bora cuku tundu ulunna, cemappitangngi rupanna. Makkedai Jibrilu, "Iyana he nassuraka Puang Allah Taala, iyana walai." Jaji namotu olokolo ko matanre siri, matanre tu nilainna ri Puang Allah Taala. Apalagi ko rupa tau matanre siri, liwe-liwe tanrena, liwe-liwe cawe'na, liwe-liwe ipojinna ki Puang Allah Taala. Apa make je ga selleng makkuke kesia, de wissengngi makkeda, dega je do namasiri atau pekkugai ha. Apa aga je nala massulara jongkoro lo fasae na makkunrei ko waseng. Cennya je bitina bang nappita mofo na foppana nappita tola kurang siri. Taddampengekka. Iye mufawwi ku wisseng kada kokki maniang pajo digaga. Digakki maniang pajo. Iye digaga. Apalagi ko nabbanua digaga. Tapi ki Wajo. Makega. Kacanya to Wajo iya, manianna mi Wajo to? Atau pada-pada mu? Saya kira ini penting, mohon maaf ini ya, Bapak Ibu sekalian, Bu, Bu. Jadi femmali tu idi sellengnge massulara de nagenne sibawa mabbaju de nagenne. Idi napahang bahasaku. Biasa to tu waju genne, tapi de si natama bilang. Biasa yolo wita ko botting tau itu aji baru itu, tu. Wah, kan itu jenceng. Alena mappatala, bottingnya patti loni je sere loni api tama, loni api tamane ro foto gangka sikue. Jaji iyaro wajunna, iyaro songkokna nasorong liolo mappakkue. Nampa iyaro nalili kue. Mappirattofa. Biasa ni ganrung tu. Temonro. Dega kena bena tu, tapi ko liweng ya nabbanua mae kuntu monro mega. Pura runtu iya, ki bottingi, iya messeng. Nah, to, mereka itu engka iyaro songko haji mappakkue, nampa iyaro gemme liolo kue. Gaya. Biasa gini kan? Wis sesegere. Ya Allah, ya Rabbi. Ajana tu matu jemaah haji matu kolesi sudah ada kebersamaan, tidak boleh pakai misbah, aga tu lutue. Pappada malaikat lo lutu. Dena matu, engka metto na wajunna ipakei matu kolesi. Masiriki ko Jawa, makanya Jawa, magi tu si je Sulawesi Selatan, khususnya Kabupaten Wajo, magi nalo mana lutu lisu. Tikku laleng siriku tu pada mutaro ke masih. Nah, iya tone ero ko to furani tahallolo pole ni maddempe, Pak Ustaz. Engka maneng je pakeku lengka. Kalau ki maga naselo ka ipatoppoki. Atiku. Toba ka to Wajo itu ngeng. To anak benua apa mega biasa waktu tahun 2002. De' mabonga-bonga, 10 senti to anak benua fing piro wettu ya, macekku ya ero dede to, mega molengngi. Makkedaka, de' je wisseng patoppo, beneku tomi wisseng patoppoki koro. Bedda, bedda waseng. De' wisseng itu. Makkeda Pak Ustaz, idi gere ti patoppoki tau ko menya, kedaka de' nengka, de' nengka. Wasakkar lino akhirat. Manengka. Iya to ko itu kuburan ni, Muhammad, lima sabbe baru. Mutoga kaye? Lima sabbe baru, ya pokko riolo kan kasi depa nissengi. Iya haje makkukue na iya je tu anak malolo buruk nama pakutu. Dia mau tu tappa merung, aja merung, asal lima sabbe baru stas. Iya, ya siro melele, kada kacocok ni, palele ni itu. Jadi basa-basi yo parengarangi matu, apalagi dari manyampa jo mega wita lolos malolo-lolo murukna. Apa nanda jambo angka kapan lewat Sulawesi Barat. Nanti di Mekah ketemu. Mudah-mudahan. Ya, kalau lolos ka, Pak. Sementara di Wahidin, saya tidak boleh lagi lewat 6 jam. Jantungku pura ka tes di kedinginan itu, ya, ko lewat 6 jam, membekuka. Kada kabe mamma tadena tu jokka kasi. Pura punu pamakke anak banua makkeda loka jitu menre Mekah. Tapi makkeda kaweng do anakku tenna podo de magi na de nafaccue ka. Iya to. Kan purani maccue siseng, nampi siseng. Kada bekka sega memang ni dustakan, nampi bekka sera. Iya. Ya, mabbonga-bonga ma, ya, bukan itu. Jadi inilah Bapak Ibu sekalian, peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, loka palesu fi makkilangi. Jadi mappakku jolo nasaba engka hubungan matu ye. Iyaro Nabitta wettu na makkece engka tu batu ki, engka batu koro, kira-kira tanrena ya. Kuirita biasa mua ki Al-Aqsa ero, iyaro nonre makkece Nabitta menre. Tapi sebelumnya Nabitta massempajang memang. Iya mega fakkutana. Sempajang aga pale nafigo Nabi Muhammad wettunna ki Palestina ko masigi Al-Aqsa, alena mancaji imam 1200, apa? 124.000 nabi dan rasul engka mana macce monrinna. Na mate maneng iyaro. Appami ni tu Makkah, appami ni Nabi tu Makkah kita. Jadi sama nama aja ceritai. Ya. Manekka massempajang sibawa maneng Nabi na mate maneng ni. Berarti Nabi Muhammad waktu itu berada pada alam subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. De'na nulle tama kalang, jangan dibicara mappakkoniro. Ah, wettunna menre Nabitta perjalanan, bora natonangi kan? Bora. Sampai di langit pertama, makketto-kettoi Jibril. "Assalamualaikum." Makkeda sappanna langit pertama, "Waalaikumsalam." Aga kareba Jibril? Pada iyaro meloe Jibril punggawana malaika. Magi nabbere selleng aturanna Puang Allah Ta'ala. Mappakotoro ko loki tama kantoro, musti malaluiki sappang. Aja tosi makkeda pajabaka sappang, semaya. Camat ka. Cako timpa, tidak bisa ki. Bupati ka, gubernur ka, enggak. Sappang itu yang berkuasa itu ya, hargailah dia. Jadi, contoh ini. Jadi, wettunna Jibril mabbere selleng makkeda, "Wahai penjaga pintu langit pertama, tolong, tolong." Dia makkeda, "Bukai mu, cako bukai la bettoka. Tolong dibuka pintunya." Makkeda, "Niga te sibawa?" Makkeda, "Muhammad." "Muhammad niga?" "Muhammad bin Abdullah." Wakkeda wasengngi Muhammad Tahir. Kede depa na wettunna. Ya. Makkedai, tappa tabbukka, otomatis tabbukka ero pintue. Wettunna tabbukka, tamani Nabitta. Makkedai ero pangonranna langit pertama, "Sebenarnya Jibril, karena aturan yang seperti ini, dari tadi saya tahu bahwa yang mau datang adalah Muhammad, tapi aturan mainna musti utanaiki, niga melo mappakkoro matu, sininna to melo elabe matu ke sininna umat Muhammad, musti ditanai maneng matu." Oh, termasuk paccarame matu itanai to. Koloni labe matu. Iya me penting apa? Loki matu labe koro. Ya ko de tissengi lalengnge, pada salama. De natattimpa. Jadi, labe ni Nabitta. Langit kedua juga begitu. Langit ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, begitu semua. Apa artinya ini? Pernah saya baca di sini, akkeda Nabitta, "As-salatul lazizatu." Salat itu satu paket dengan ruh. Ya, ko de nakenna sempajang tauwe, de ditimpake matu babanna langit pertama dan seterusnya. Nasaba de'ga goncina natiwi. Iya toh? Karena as-salatu lazizatu, iyaro sempajangnge seddi pake sibawa roe. Jadi ko de nakenna sempajang tauwe, de nite lalengnge. Nasaba de'gaga petunjuk. Najani roe. Aslinna tauwe. Jaji akkali tutuki apa ena dia tanpa sempajang tasabbaraki, de natattimpa ko ditema-tepa coba-coba mi. De nitimpakekki. Karena seluruh roh yang meninggal, yang mendahului kita ini, mulai dari awal sampai detik ini yang meninggal, kalau dia orang suci, langsung di Illiyin, lebo'na langit pitu susunge. Dan melalui prosedur langit pertama, kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya, pura bicara biasa. Apa kotor matu? Nah, sekarang Bapak Ibu sekalian, setelah Nabi berada di atas langit tujuh lapis, Pak, biasa maja tengkalinga ta, biasa ki mammeraja kan? Wettunna Nabi tengkaki langit terakhir, nonroiya Nabi Ibrahim, makkedai musawara sibawa Jibril, "Muhammad, dampa-dampaki sapo, kade magai ilalenna makkukkue, de'na nawedding ya lanjukka." Makkeda manengka? Makkeda iyaro taro bicarana Puang Allah Ta'ala, gangkami iye wedding uratte, de'na wedding jakko liweng iye, ancuruka. Makkeda Nabitta, "We Jibrilu, nakkullemu loko lemmemmekka perru. Iko makkeda naundakko Puang Allah Ta'ala, usibawakko. Na de'pa nengka wettu koro onrona onroi Puang Allah Ta'ala, natepecana sibawakka, maka de uca sibawakko, de metto nawedding lettu ka koro iya, ancajingekku iya gangkami iyehe." Makkeda fakki fale, fa malalang je wenni. Makkeda Nabitta, "Fakki fale Jibril." Fitakka jolo aslimu, apa sipongamu mancaji Jibrilu, de'pa nengka wita aslimu. Kadang-kadang mancaji orang tua, kadang-kadang mancaji orang muda, kadang-kadang mancaji to cantik, kadang-kadang mega rupanna. Makkukkue ka mita aslimu fitakka. Jadi, iya menne iya janna pitanni aslinna Jibrilu, makkeda bawang Nabitta, "Wah, Muhammad." De tu fale nala lino. Oh, nisseng makkeda, oh, de metto nawedding labe. Taro nappale. Jaji makkeda pekkoni patunjue. Kada silahkan jalan. Ada rote otomatis. Jadi menurut yang pernah saya dengar, tapi yekko biasa nabicara to ustaz ya kan, itu tidak salah, bahwa bora nola menre. Tunggu dulu. Yero ya pura wengkalinga di topanrita walie, di ilmu tasawuf seperti itu, cennia, de' nasalah, de' nasalah. Ku iya tommi ro narafi tauwe. Sebenarnya Nabi Muhammad itu, iyaro nola menre kota, kota. Iyaro kota, jolo tanaiki. Biasaki jokka salo mall. Ai, manessa pole manenni ku, kena maaf. Iyaro ko salo mall, dua yola menre di. Iya, ko denre le mallalengnge, aga jolo ipake, aga jolo, tut, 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 aga jokka, aga sebenarnya? Eskalator. Apa de tu jago seddi nengka wolai. Nah, iyanaro ti madarika mabbonga-bonga ke Makkah, ya, ko engka tomatoa kada katani mangke, lupa meki apa yang talupa na cipi tu aja, tang saja mana pala loka. Iya, nana pasibu sessa aleku. Jadi, itu yang pertama. Yang kedua, ya, ko de nulle mola iyaro mitoki magiang, engka to tu iyaro teppa mabami iyaro pappada kota, tapi teli tau, ciu, aga sana? Aga? Ai, de manessa aga tasa? Oh, lift di, paya di nang kawal lift kesie. Oh, lift. Jadi, iyanatu saba'na Nabitta sebenarnya lift, tapi liftna Puang Allah Ta'ala, bukan liftna Indonesia. Liftna Puang Allah Ta'ala nonri tu data pecik lettu diasa. Ya ko bora dong kan apa kehe? Iyaro Nabitta yobbi ko seddi onrong, de'na gaga seddi sewa-sewa, jangankan jin, jangankan setan, jangankan binatang, jangankan olokolo, namu malaikatna punggawana na malaika'e, de' nulle labbe, iyanatu Jibrilu. Berarti bukan borang laminre. Sekalipun kalau ada yang mengatakan seperti itu, ya di sana salah. Tapi ko iya, menurut pura wagguru ye, di topanritae, ini pelajaran khusus itu, kota mettono oleh Nabitta. Yang kedua, waktu bunga menre, ada tangga itu tangga, Mas. Saya pernah di, de' wissengngi makkeda wenni aga yero, maga yero wettue, saya lihat perjalanan naik ke atas itu adalah emas. Oh ya, ulaweng maneng yero. Ri saliwenna engka manenni barang masolie, korban sana aga itu napake cicing te masoli, ko makkunrai aga senero? Cenya to berlian, intan jemmerro, ako, kemanani kuro, ternyata selaka paddenrinna ulaweng nola menre Nabitta yasa. Dan sesudah itu naik lagi di atas, engka makkeda to panritae, kota mani nola menre, cenya kota onrong nanre, bukan, kota seperti lift. Tamana Nabitta secara otomatis, ciu, lettu di seddi onrong. Sidratul Muntaha dilewati. Dia berada di posisi alal mustawa. Nah, iya lo bicara cedde supaya tami teppetta. Nakia aja nakaletta fa catu cejaji. Wettunna Nabitta naratte alal mustawa, iyaro yaseng alal mustawa onrong mappada-padang, cenya onrong pada-pada. Yakko bicara ogi kan lengi ko makkedaki mappada-padang, lengi ko pada-pada. Yakko makkedaki pada-pada, pada-pada ce'na ye sibawa yero. Pada-pada to ce'na yolo, cuma demi na pada modele'na. Ye yewe degaga kacana, yero engka. Ye yolo engka pintunna, ye monri degaga. Ye yawa de'na pada ye yaseng. Tapi Nabitta wettunna engka ri onrong alal mustawa, makkeda tu pandita onrong mappada-padangnge, naitai Nabitta yolo, nampa giling le monri persis degaga bedana. Makkita lo tau nampa makkita lo kiri, persis degaga bedana, yolo, ibenreng, imonri, fada-fada. Makkita liyawa nampa cenga liyasa, sama di atas, sama di bawah. Iyanaro wettu Nabitta, nabuanni alena sujud mappakaraja ri puanna, na latuni teppa'na makkedai, iyanahe onrong nobiraka puakku, berarti dena gaga sewa-sewa kue, iya meni sipaddua puakku. Roko Nabitta sujud. Sujud Nabitta sebagai tanda kesyukuran hamba menghinakan diri. Sujuni ri olona Puang Allah Ta'ala, ri onrong de'e gaga seddi mana sewa-sewa malaika, rupa tau, olokolo, onco pasiha, jing degaga laleng. Itu. Waktu itu Nabi Muhammad mendengar suara, "Ya Muhammad, eh Muhammad, bangkitlah." Bahasa Indonesianya maka bicara begini, "Tokkonno." Maka sujud Nabi Muhammad. Nabuanni alena sujud mappakaraja, aisa nabuang alena, kan lengi menrung lengi buang kan? Yakko menrung tadi natungkai, nakko nabuang alena sengaja kan? Ya, jadi nabuanni alena sujud mappakaraja, memperhamba dirinya, latuni nasaba mariawani ulunna naiya poncinna, nasaba iyaro poncing iyanaro nola dua akabbiangeng kaminang ya ciddiki idi padatta sininna rupa tauwe. Neke matanrini onrone renulunna, apa artinya? Pada saat hamba sujud di hadapan Allah, pada saat itu menghinakan diri, dan di situlah makkeda to panritae, labuni atinna tau engkae sujud, mappasisumpungi sibawa araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Napuasengngi lise sempajang, nacinrolai baca, nasaba sikkiri naleppa lila, napattongenni ati, iyanaro arengngeranna atae lao ri Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, jadi ero wettu ero, wettunna sujud Nabitta mengkalingani, "Eh Muhammad, tokkono." Oh, ripeke Pak, malalani wenni. "Eh Muhammad, tokkono. Bacani Muhammad, iya paliseki." Jolo tanaiki. Iyaro wettue Akko makkedaka, degaga tolino, degaga malaika, degaga jing, setang ajjama memenna. Kira-kira kutanaiki, niga sadda iyaro gore Nabi Muhammad, niga sadda iyaro? Nasaba dega malaika, de'to gaga tau, niga ero? Idi napahami, niga iyaro? Ibu-ibu, niga kira-kira iyaro? Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram wa ilal masjidil aqsa. Dialah yang menciptakan langit dan bumi. Dialah yang memberikan makanan. Dialah yang menghidupkan kita. Dialah memberikan istri. Dialah memberikan suami. Dialah yang memberikan anak. Dialah yang memberikan jabatan. Dialah yang memberikan harta. Semuanya Dia, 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 Dia. Dianya adalah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo, nanti napa mangobbiki? Ifakkiasse'i jolo makkeda, de'gaga maraja sangadinna Puang Allah Ta'ala. Sebelum massempajaki kan? Pengakuan itu. Jadi Nabi Muhammad ero wettue nangakuinna akuasanna Puang Allah Ta'ala. Mengkalingani ulang pe maiya, Pak. Iyana maelo ipake sempajang terima Nabi Muhammad iyana. Tokkonno Muhammad, ya toh? Kada tokkonno. Iyana tu napikirana akorangnge makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimis salata." Patettongngi sempajangnge. De'sa tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assempajakko de'." Pabbene makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sempajakko," namo lewumi, namo jokka-jokkami jaji to. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimis salata li dzikri." Patettongngi sempajangnge riga engkamu li dzikri untuk mengarakka. Tabe. Makkedaka onnangnge, "Eh Muhammad, tokkonno." Jaji wajiki tokko nakko loki massempajang, musti tettokki, yakko irullei, yakko de' nulle tettongngi tudakki, ko de' nulle tudangngi lewuki, ko de' nulle lewue namo lengekki, ko de' naga nulle kedoe, yang penting manyawa mopi, parengngerang mani fake. De' niga bacae, de' niga kedoe, parengngerang mani fake. Iyanaro lise'na sempajangnge. Tapi aja' na idi melo, aga na idi melo patuju parengngerang makkeda, ya, kucanya fabbere fua de' nulle. Jadi, ya, jolo, tunggu dulu. Jadi, Bapak Ibu sekalian, iyaro Nabi Muhammad tokkoni, nabacani, aga nabaca Nabi Muhammad? Iyanaro selleng pertamana Nabitta natarima Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro selleng natarima Puang Allah Ta'ala, apa iyaro selleng pertamana de' natarima Puang Allah Ta'ala. Lesuki Jibrilu, Jibrilu de' natarima ka Puang Allah Ta'ala, kada lesu ka pemeng. Aga mubaca, iya mubaca. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Toh? Jadi, selleng pertamana Nabitta, assifabbicarangeng pertama dan terakhirna siba Puang Allah Ta'ala di alal mustawa adalah at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ya, saba'na kuibaca ro at-tahiyatul mubarakatu, sibole-boleta, siaddanrengekki parengngeratta mattuju lao ri Puang Allah Ta'ala, de'na gaga lesang manenni sewa-sewae kecuali sewa matu aleta nasaba idi mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko ibaca ro aja mappake, Bu, tadampengka. Ko de' pale tule missengngi bettuanna, namo jolo ye, tagguru taissengngi bettuanna ya tahiyatul mubarakatu, bara manyamaki massempajang. Ya toh, bara cocok i. At-tahiyatul mubarakatu, sininna fappakarajae. At-tahiyatul mubarakatu, nennia barakka'e. Salawatu makkutoparo decengnge, sempajangnge. Salawat tayyibatu dan amala madecengnge di lillah, ko manemmui Puang Allah Ta'ala. Iya nampeng itu pada saat pura kita kabir, Allahu Akbar. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sisumpu tu koro matu ko mattahiyaki. Jaji ko mattahiyaki, coba-coba padecengi, pattujui, aja gaga tengngareng sangadinna apattujungenna. Ya pada ku de' nulle, pakkada bawang mappakue, majeppu nitaka Puang Allah Ta'ala. Sekalipun de' uwita, tapi yakinga nitaka Puang Allah Ta'ala massempajang, nennia natarima iyaro farella duaku bacani, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Tacoba mita pabbettuanna ko tafala iyaro sembarang taissengngi lise'na sempajangnge. Ya. Purana nabaca iyaro, tapi tarimaki Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabi Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aga bettuanna? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Assalamakeng masseriko, eh Nabi. Nabi niga? Nabi Muhammad. Wa rahmatullahi, nennia pammase mengkaiko, wa barakatuh, nennia baraka mulolongeng. Makkeda Nabi Muhammad, "We, we Puakkesi, de'na de' utarimai pabberemu, iya ipassalama, iya iyamasei, iya to ipabbarakka, de'po na de' utarimai nakia. Aga tona gunana nakko iya'mi bawang ipassalama, iya tomi iyamasei, iya tomi mabbarakka. Tegani monro ummakku ki Raudatul Hasanah." Nasijanni ro tudangnge de' nakedo-kedo kamase. Bene de'ga beppe kiolo na matinro manenni. Astaga. Jadi kan begitu. Jadi, iyana he asifat bicara, jadi jangan main-main dengan tahiyat itu. Ah, di situlah puncaknya. Tanya asyhadu an la ilaha illallah, pappakeaseng mani itu. Jadi, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Setelah itu, maka dikatakan oleh Allah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Tama manenni kuro, tappa Nabitta natarimani, kada, "We, kasi natarimani ummaku Puang Allah Ta'ala." Purani ro, tappa nasururiwi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kumattahiyya kita? Engka to kita mapake? Engka to kita pake? Desa napake, engka at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa alaina. Desa cani mapakui. Desa daro. Makitego je nasabita tomi je tauwe, ka kita-kita toje. Massempajang nanti kita-kita. Apa iya ko to massempajang naka mapakui di je. Sebab sedih sekarang teki nataro. Bagaimana? Mantap salatnya, sudah bagus? Bagus, Dek? Ketutu mabberseng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Napalengessi limanna. Nampa ku makke, natutusi napalengessi. Kak, magi je mupalengengi naseng, "Ibukkai, kak, aganu buka." Anu buka, beppa na depa tu tabbuka, pura maccarama ni buka. Salasai sempajang ni buka. Nakko lo ni selesai depa. Apa depa? Napaling, "Assalamualaikum warahmatullah." Assalamualaikum. Ih, tega tosi ko magguru waseng. Apa dia tu nengka ni fagguru ko ke Raudatul Hasanah? Sedih aja Ustaz, macam aja bola aku tapi dia nangku kajo, ka cocok ni. Iya patu metu mukajo. Iya ko yantarakko, karanda tona monre lewu, isempajangi topo. Ih, lo ko apa ko? Mana kata dia mana selecce-lecce ni. Maka cawe masigi, cantik topa, manyameng to, ipanre topa tau. Na dia lo kajo-kajo ke masigi. Tega ko monro. Oi, Bu, pito ko. Mati monro bolamu. Kai masigi he. Ibangun ko gratis. To, barakna, barakna. Jadi, iya, Bapak Ibu sekalian, sempajang apa ko mani selesai. Jadi, sempajang ulang memang. Sempajang naterima Nabi Muhammad sisa mufada. Kedo fatawa najaji. Tokko fatawa najaji. Engka fa bacana najaji. Ko engka sempajang degaga bacana, detto gaga kedona, marengerani bawang, cenya sempajang, mannawa-nawa. Apa engka tu loloi makkukue? Makkeda, sisa maccenga, sisa cuku, tefuni, alangi lolo lise, depa mujaji natifu. Pappura kan waktuku makkakain di gilireng kan, megega kan atau gilireng kan, saya juga kan gilireng, siwali. Ya toh, kapan Haji Sinu, apa kuto siwali koro, siwali dari mamaku. Jadi to gilireng kan siwali apa? Aku karo makkakain biasa. Engka mopa ero, wah, ternyata neneku sebelero. Imopa ero napake. Bahkan nakkadeka, itu mubahas na wenni-wenni Juma, salah itu, Nak. Karena kagana salah, Puang. Nasiku makkeda, kuloko, makkeda Puang Taala, loko warekko. Aga yakna ro, Kak, ud'uni astajib lakum, makkeda Puang Taala, loko warekko. Tellumpenni nak moto tengnga benni, kaddoro bilo fassadia. Cenya to diwellau, fappini bawellau namo sidi fappini to gaga. Mate ni, makkeda pas lima mennaja, no, nak medde iya. Terpaksa ya diberikan penjelasan, Pak. Amat tu apa kutuang ro pahala? Aja dibahas ya, Pak, melalui ini di tu mamiraja na jolo. Jadi itulah syarat yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka baca, engka kedo, engka farengerang. Mattulu tellu pada jaji. Pak, makkeda Puang Taala, "Aqimis salata li dzikri," assempajakko li dzikri, untuk mengerangka. Aja lalu mallufaika. Apa iya muloro ko massempajang, muloro magai. Appanna mufalabi farengerammu ria. Teddengi sussamu, tennangi feneddimmu, werekko kekuatan, lempai atuongemmu lino. Apa yakku de mupakessing mappakoro, siladdako matu mewe lino, mamata stresko. Ya toh? Saya kira itu penting. Bapak Ibu sekalian, ada lagi yang saya mau bicarakan malam hari ini. Wettunna Nabi Muhammad di alal mustawa Sidratul Muntaha, memmaui bau kaminang mawangi, bae wanginna, awangi ladde. Depa nengka nemo, keda Jibrilu, bau agani ro mawangi ladde? Makkeda, "E Muhammad, iyanaro baunna seddie makkunrai sisemmi tellereki lalenna pammuttina mate eppa siseng lolo lakkai lolo anak dua. Yasengngi Masita, pajjakkana Firaun arung kaminang sogie iyaro wettue." Makkeda, "Manengka?" Keda, "Masita, kan pembantuna Firaun kan? Alena tijakkaiwi gemme'na anakna Firaun. Engka nengka seddi wettu najakkaiwi anakna Firaun, tappa taddenne meniha jakkae. Aga nabaca, aga napau Masita? Issakat. Issakat. Abinasangeng napunnai Firaun. Naseng alena Fuang, cengngiko Fuang." We, ningkalinga fu Firaun, macai. Cennya bawang kumisna tettong namo gemme'na titta to. Silalona tappa yobbi. Obbi rekka. Maddeppe kue, maddeppe. Masita. Meloka tanaiko. Engka tongeng Puang mengaku selain iya? Makkedai, "Iyanaro Fuakku, Fuammu to iko. Cengngeiko Fuang. Cengngeiko Fuang, pada-pada mokki. Engka Fuakku, Fuammu to." Wae, masangka caina. Tappa silalona nasuroi makkedai, "Paddeppungeng manengngi tolinoe. Engke koro, paddeppungeng manengngi anggotana koro Firaun, ebburengngi famuttu, maloppopi ni masigi, weddingngi nonrennangi matu." Iya namanya arung, sogi la, silalona ro tappa selesai ro acarae. Tappa malumpa-lumpa ni afie. Nrede ni afie, apa nrede ni uwai, nataro fella. Onro caina Firaun, makkedana, "Utanaiko siseppa, Masita. Engka tongeng Puang muaseng lainna iya?" Makkeda, "We, madodo ladde ka, nakkiku waseng Puang, pada-pada mokki. Iyaro pancaji ko iyaro Fuakku, Fuammu to iko." Makkeda Firaun, "Ana rabbukumul a'la, iya'na Fuammu kaminang matanre," naseng alena Fuang. Wai, macai ladde Firaun, tappa natikkengngi lakkenna, nateppangiki famuttue, silalona mau, silalona. Yang kedua, kedua anakna Masita, engka seddi enneng taung, engka to nampai duangngesso jajinna, engka to makkeda macella-cella mopa. Makkunrai iyaro 6 taung umuru'na. Onro caina Firaun, nala to Firaun teppangi. Purana teppari dua, nagombalni Masita, "Masita, Sita, aja'na mumasara. Iya raja yang berkuasa. Yekko melo mokko maccerika, upubene kupancajiko permaisuri dan aku memuliakanmu." Makkedai Masita, "Raja," Firaun padang, "kau boleh memiliki tubuhku, kau boleh menjadikan aku sebagai permaisurimu, tapi jangan harap untuk memiliki hatiku, apalagi merubah akidahku." Wah, macai ladde, niga macai? Macai ladde ni Firaun. Tappa najeppu iyaro nanae, nappa duangngesso jajinna, macella-cella mopa, nateppangi ki famutun ri dewe. Keajaiban yang terjadi, keajaiban yang terjadi dan tidak pernah terjadi kedua kalinya sampai dunia kiamat. Iyaro nanae nanangi nappa duangngesso jajinna, tappa lari-lari ki lebo'na wenre dewe ki wirinna famuttue. Nampa gora. Aga napau? "Ya ummi, wala tatakaisi, wa innaki, wa innaki alal haqqi ya ummi." Indo, luppe'no indo, ranakana Firaun rewang rede-rede muita, surugana Puang Allah Ta'ala tajekko indo. Luppe'no indo, suruga tajekko, engka manenni bidadarie tajekko. Engka manettoni malaika'e jeppukko. Nennia napuriono Puang Allah Ta'ala, lupanno illau. Tapi tikkengki Firaun teppa silalona yappa mate. Iyanaro tau kaminang mawangi bolana sempu-sempu wettunna nembo Nabitta wettunna Isra Mi'raj. Coba bayangkan, kenapa seperti itu? Bahwa Masita adalah memang perempuan, tapi jiwanya rela berkorban, rela mati bersama suaminya, bersama anaknya yang baru lahir, demi mempertahankan kalimatullahil ulya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyana akkatenningeng massettu ki lebo'na lino, padecengi teppetta. Seddimi wedding yonri sanre, seddimi yonri maddennuang, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nigi-nigi makkatenningi teppe, padecengi teppetta. Nigi-nigi de' nengka nasialappessa iye werekkada iye, insya Allah matu narekko limbangi ri maje suruga tawana jancinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah." Nigi-nigi temmulle puada paccappureng ada matu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhala jannah, suruga tawana. Terakhir sekali Bapak Ibu sekalian, padecengi teppetta e. Sempajangnge. De'gaga matu wedding passalamaki. Narekko melo iyeddu nyawae, sangadinna sempajang. Onnangnge ubicara, iyana penutup ceramahku. Onnangnge ubicara makkeda, iyaro Nabitta menre biasa tarima sempajangnge. Matu idi ko mateki ko to madecekki. Iyaro matu nyawata, rota, aslinna tauwe. Lari lesu matu koro. Tegi monro seppo di iliyun. Yase'na langi pitu susungnge. Neki ko de' tamassempajang, de' nre labo ecce tattimpa babana langi. Tegi pale monro sijing ko yawana buri liu. De' gaga salamakeng manennungeng paccalangi matteru-teru. Sussa baja-baja de' gaga paggangkanna. Sempajang mi nato tau, sisami werekkadae. Narekko meloki salama di lino, as-salatu imaduddin, naiya sempajangnge ali riporena tianna agamae. Narekko de' massempajang, iko natonruttungi agamamu, de' museddingi dalam keadaan tidak salat. Tapi nigi-nigi pakessingi sempajanna, tungka-tungka wettu yolli ri Puang Allah Ta'ala, napebali pangollina, iyanatu tau patettongi agamana. Niga tau patettongi agamana di lino, mabbandere matu semonrinna Puang Allah Ta'ala. Sekali lagi, sempajang mi nato tau, sempajang mi nato tau. Sempajaki, Bu, sempajaki, Pak. Ko de' gaga sempajang, de' gaga diarewangeng, de' gaga diarewangeng. As-salatu miftahu kulli khair. Naiya sempajangnge paggoncina iya manna decengnge. Deceng agi takkattai, insya Allah, di dunia dan di akhirat. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi Bapak Ibu sekalian. Mari kita berdoa bersama, semoga acara kita ini diberkahi oleh Allah dan kita menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah, dan kita saat ini merindukan Allah, dan insya Allah janji Allah akan menemui kita dengan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Rabbmu, radiyatan mardiyah, rigau engka mario, nennia riporioko. Ko massempajakko marioko lesu, naporio tokko Puang Allah Ta'ala. Nennia suruga najanciang Puang Allah Ta'ala. Baik, kita mulai. Kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. La ilaha illallahul azim halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Irhamna fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Rahman, irhamna fid dunya wal akhirah. Ya Allah, Allahumma aslih bainana wa alif baina qulubina wa la taj'alna ghillan ladzina amanu. Yang artinya, ya Allah, Puang, seddingka atikku sininna tau engkae sibawa ri tujunna anu madecengnge. We Puang, kasi aja tapassessaraka sininna ati madecengnge. Bali bolaku, sempuloloku, keluargaku terutama, Puang. Passeddika matu mangolo lettu ri olomu, Puang, kasi. Allahumma aslih bainana wa alif baina qulubina. Persatukanlah hati kami semua, terutama yang sempat hadir pada malam hari ini. Allahumma aslih bainana wa alif baina qulubina. Ya Rabb, aku titip semua kehidupanku ini. Selamatkanlah keluargaku, anak-anakku, istriku, suamiku, dan jadikanlah seluruh nikmatmu yang Kau berikan kepada aku adalah Kau berkahi semua. Janganlah titipkan sesuatu yang aku tidak mampu, ya Allah, ya Rabb. Ya Rabb, Engkau Maha Mendengar. Ya Rabb, Engkau Maha Melihat hamba-Mu memohon pada kesempatan ini. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Addampengekka kasi, Puang, dosaku iya maneng. Addampengeng to dua pajajiakku kasi Puang. Pada mengkana mate, yarega nengka matuo. Addampengeng manengngi Puang. Karena dialah aku lahir, karena dialah aku besar, karena dialah aku begini, karena segala-galanya darimu adalah sumbernya dari dia. Muliakan keduanya, ya Allah. Persatukan dalam surgamu, ya Allah. Pasibawaka to dua pajajiakku kasi Puang matti ri sibonrimu ri surgamu, ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya muqallibal qulubi wal absar. Ya mudabbiral laili wan nahar. Ya muhawwilal hal wal ahwal. Hawwil halana ila ahsani. Hawwil halana ila ahsani hal, ya Rabb. Hawwil halana ila ahsani hal. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qabla maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa hawwin alaina fi sakaratil maut, ya Rabb. Wa hawwin alaina fi sakaratil maut, ya Rabb. Wa hawwin alaina fi sakaratil maut, ya Rabb. Rabbi ij'alna muqimas salat wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq was sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.